daktialite pou komante. Me etandone ki se dernie tan, pena bann zafer extrememan grav ki pe ariv nou pei, e donk, momem mo finn viktim dan enn sa bann size la. Azordi, mo ti anvi konsantre lor enn parti de seki finn arive se dernie tan. E nou pou gagn lokazion, donk, evok dan bann lezot konferans de pres lezot tem. Seki finn pase o nivo MITD, Mauritius Institute of Training and Development. Le rol e le konportman di minis Vasant Bunwaree dan sa skandal kot enn miner de 14 an finn prezimeman abize sexielman par enn profeser dedikasion fizik. Mo dir ki dan sa kes la, finn ena e pe kontigne ena cover-up. Minis Bunwaree, antan ki minis ki responsab pou MITD, finn azir dan enn fason revoltan e skandalez pou soutir enn prezime pedofil. E mo pou prouv seki mo dir. Anou pran PNQ lider lopozision le 17 novam, kot le minis Bunwaree limem vinn konfirme ki ena enn rapor de enn sikolog, li pa dir le nom, me mo kapav dir li, an lokirans, Madam P. Baudet, ki date le 3 novam 2011. Apre ki sa sikolog la ti fer enn interview avek sa tifi miner de 14 an la, kot lafi inn konfese ki li finn gagn relasion sexiel avek so profeser ledikasion fizik, Misie Narain Chedampuram. E le rapor al pli lwin pou dir ki sa profeser la inn mem fer bann propozision indesan a bann lezot tifi. E minis Bunwaree azoute dan so repons ki li pena okenn rezon pou dout di konteni de sa rapor la. Li pena okenn rezon pou dout di konteni de sa rapor. Setadir li pe aksepte sa rapor la kom tel. E sela ankor plis. Minis Bunwaree dir ki li pa an mezir pou dir si pa o nivo Child Development Unit, ti pa inn fer lanket. Me li presize, e nou pa bizin bliye, li presize PNQ le 17 novembre 2012, silvouple, li presize ki enn an apre ki sikolog inn fer so rapor, sikolog inn fer so rapor an 2011, li, Bunwaree, pe reponn kestion dan Lasanble 2012, napa finn ena okenn rapor de CDU. E li, Bunwaree, li refiz dir dan sa kestion la, dan sa repons la, si ti ena enn reynion prezide par sikolog le 25 novembre 2011, kot laviktim, an prezans de so mama, ankor enn fwa, ti konfese, kot li ti dir finn gagn relasion sexiel avek le profeser, relasion sexiel non proteze, an wit lokazion dan enn pansiona a Bonne Terre. E mama sa tifi la ti sign sa papie la kot li rekonet konfesion so tifi. Aster la, mwa, mo bizin fer travay lapolis. Parski ou kone lapolis azir sou direktiv Navin Ramgoolam, sa enn lot vole, nou pou koze apre. Me mwa, mo al fer lanket, e sa tifi la inn konfese avek enn profeser, enn lot profeser dan MITD. Kot li'nn dir, komansman li gagn inpe onte pou dir, me apre, ofiramezir konversasion, li'nn admet ki wit fwa li'nn gagn relasion sexiel avek Naren Chedambath. Inn dir dan sa konversasion la, kan inn poz li kestion, ki kote? Inn dir dan oberz a Bonne Terre, Buvette de Monaco. E mo pa le rant dan tro boukou detay. Sirtou pou sa tifi la, akoz sa mo pa le rant dan tro boukou detay. Me premie fwa kan ti gagn relasion, li'nn rakont exakteman ki finn arive. E mo krwar nou tou kone, kan enn miner sirtou gagn relasion avek enn toro kouma Chedambath, me ou kone ki'nn arive. E ou kone kifer tifi la inn inkiet. E li'nn bizin al koz sa, eski li normal sa, seki inn ariv mwa? Anfin, sa bann detay la, mo gete si pa lapolis va fer so lanket kouma bizin. Mintnan, li inportan ki lepep kone ki dan ka kot inn ena abi sexiel kont enn miner, li konstitie enn ofans extrememan grav. Seksion 247, sibseksion 4 de nou kod kriminel. Fer ki li enn ofans, e anplis, lakestion de konsantman pa mem poze la. Lefe ki ena relasion, li deza konstitie enn ofans. E MITD ti ore di raport toutswit le ka a lapolis, pou ki lapolis fer lanket. E pwiske sa deli la finn ena lie dan enn institision dansegnman piblik, le minis Bunwaree ti ena le devwar ki asire ki MITD inn raport sa ka la a lapolis. Or, kontrerman a seki Bunwaree inn dir dan so repons. E mo dir bann kamarad zournalis, al lir bien so repons. A enn moman, li dir, li rod fer krwar ki MITD inn deal ek lapolis. Fos! Zame a okenn moman MITD inn raport kwakeseswa a lapolis. E ti bizin, a sa moman la, ti bizin inn ena enn lexame medikal de lafiy. Lakoz sa, mo dir, minis Bunwaree finn fayir a so responsabilite. Non selman li pa finn azir selon les provisions de la loi mauricienne, me gouvernman pa finn respekte lartik 34 de Konvansion des Nations Unies, kot bann Eta manm finn pran langazman pou protez lanfan kont toutes les formes d'exploitation sexuelle et de violence sexuelle. Dan lezot kes, ena dimoun pe koz Konvansion Nasion Ini, proteksion lavi prive, proteksion zanfan. La, zot pa koz Konvansion Nasion Ini la, ena proteksion lanfan la. Enn laont. Plis ki enn an, enn minis ledikasion, Bunwaree, gard le silans dan sa ka la. E pli revoltan, li defann sa boug la. Bek e ong, li defann sa boug la. E li ena toupe. Bunwaree ena toupe pou vinn dir ki sa tifi la ti pe fer joke. Hein? Li dir ki lopozision pe fer demagozi. Lopozision pe fer palab. Me apre, ou kone ki li'nn dir, kan li'nn terminn so PNQ? Li dir, e mo sit exakteman, « Je viendrai à la Chambre avec un statement pour donner toutes les autres informations. Je vais venir avec toute la vérité pour expliquer. » Kot statement à la Chambre ziska zordi? Kot tout laverite ziska zordi? Olie sa, ki li fer? Li fer enn konferans de pres, li menase Pravind Jugnauth, to pou kone ar mwa pli divan. Ki mo ena pou kone ek twa? Twa, seki to kone, dir piblik. Piblik pe atann tout laverite. Aster la, mo bizin dir zot kifer Bunwaree finn konport li koumsa. Kifer? Mo ti dir o moman kan mo ti fer mo konferans de pres, le 21 desam, si bann kamarad rapel, mo ti dir ki mo okouran de sertenn informasion bien, bien troublan ki pou montre lanpler de sa skandal la e le cover-up ki finn ena. E tou sa bann informasion la, mo finn donn a CCID.